back. Ya, lebih kepada sekarang ni Imal yang sangat agresif untuk Betul, berada sangat di agresif. depan. Dia susah nak bagi. Di bahagian belakang. Tapi kan Benarnya Gangplank tu bagi dalam Yuki. Satu lagi pemain tak ada tahu tentang kalau Shihin saja. Tak dapat bagi ruang pun dekat Shihin tu nak lari ke diri sebenarnya. Tarik masa. Fight time lagi. Mercury datang hanya untuk recall. Mercury datang hanya untuk jadi saksi.